Ministru Kombatentes Libertasaun Nasionál husu entidades hotu atu halo reklamasaun iha loron 60 nia laran ba lista veteranus rejistradu tinan 2009 ne'ebé publikadu ona. Iha loron 15 ne'e, Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál publika ona lista veteranus rejistadu tinan 2009 iha territóriu nasionál, no mós iha portál Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál. Publikasaun lista rejistadu tinan 2009 ne'e hamosu preokupasaun oioin husi públiku, tanba konsidera lista editál ne'ebé fó sai la tuir servisu ne'ebé mak halo iha tempu rezisténsia, no mós balun konsidera idade ki'ik, maibé naran iha hotu lista veteranus ne'e. Ho preokupasaun hirak ne'e, Ministru Kombatentes Libertasaun Nasionál husu ba entidades hotu atu halo reklamasaun. Sé mak bá haree durante loron 60 nia laran, nia atu halo protestu liuhosi Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional ne'ebé instaladu iha munisípiu hotu-hotu. Ne'e de'it. Agora, ohin ita-boot sira hakarak konfirma, mas la signifika ministru tenke pronunsia buat ne'ebé ministru nia gostu. Regra ne'e fó sai hotu ona iha sirkulár ne'ebá iha hotu kedas. Durante loron 60 nia laran ne'e, sira ida-idak atu halo protestu tuir dalan legál lei. Ema ida-idak tenke protesta, ne'e mak lista hodi bá taka ne'e. Se la iha protestu, atu arruma hamutuk taka de'it dehan bainrua hotu-hotu simu osan karik, ne'e lista la taka. Ne'e ka? Ne'ebé ida-ne'e mak tenke akontese. Ida-ne'e tenke, ne'e la'ós foin akontese ohin. Akontese dezde primeiru rejistu, ne'ebé mak iha 2003, 2005. Ita-boot sira haree to'o agora lamentasaun sei iha ka lae. Agora, hotu-hotu intensaun ne'e hanoin dehan horisehik taka lista dia 15. Ohin ne'e resposta ne'e pozitivu hotu kedas. Ida-ne'e mak problema. Em princípio, dadus ne'ebé taka sai ne'e iha ne'ebá klaru, orientasaun ne'e klaru. Iha loron 60 nia laran ne'e para nia atu halo reklamasaun ba buat ne'ebé falla, no reklamasaun hasoru ema ne'ebé mak loloos la serve, no la merese, mas merese fali iha ne'ebá. Ida-ne'e mak sira atu halo. Agora, ida ne'ebé maka preenxe kritériu atu lori bá taka, maka ida 92 mil e tal. Ne'e preenxe kritériu la signifika sai kombatente hotu kedas. Iha não kombatente mós iha ne'ebá, iha eskluidu mós iha ne'ebá. Ema husu. Tanba saida mak lista eskluidu tenke taka? Taka ne'e publika iha públiku para ema hodi hatene dehan, oh, afinál ema ne'e eskluidu. Dadus veteranus ne'ebé rejistadu iha tinan 2009, 124.782, husi númeru ne'e, pedidus rejistadu válidu iha períodu fulan Outubru tinan 2019 to'o fulan Dezembru tinan 2023, hamutuk 92.591. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.